Koktisalo naharjakha Panchayat Chongmario vote naharnai adong tei naimwthang adongrokno poster ballot ni bisingtwi vote naharmung. Phungni dam 10 jorani simi sairikni dam 4 jora naharjakha vote. Koktisal phungni simi chengjakha Tristor Panchayat Chongmario vote naharnai adong tei naimwthang adongrokno postal ballot ni bisingtwi vote naharmung. A salo Rajkhor Agulini Dukli block o tong kwchangni bisingtwi yachakjakha Chongmari. Chongmarini twi Dukli block ni returning officer sakha Dukli Panchayat Somiti o phungni dam 10 ni simi Chongmari yachakjakha hwnwi. Jotoi vote rwkha 222 lukurok hwnwi, aro Chongmarini samung khlainairok khorok 96, police ni samung khlainairok khorok 69 tei kubun samung khlainairok khorok 57. Abo hai kheno teibo sakha Dukli amchaio kaiba achukthai tongo hwnwi, aboni bisingo kainwi achukthaini result saklaijakha swkangno hwnwi tei kaitham achukthaini Chongmari naharjakha hwnwi. Salthang Tripura hangkorni 13 nong, 15 nong, 17 nong achukthaino khobwi Kanchanmala amchaini achukthaini kaibrwi kami panchayatni bagwi yachakjakha a salo Chongmari hwnwi. হ্যাঁ, আজকে আমাদের এই জেনারেল পঞ্চায়েত ইলেকশন 2024 এর আজকে প্রথমে ইডিপি কাস্টিং হচ্ছে। আমাদের 10টার থেকে শুরু হয়েছে ইডিপি কাস্টিং আমাদের পূর্ব নির্ধারিত ডুকলি পঞ্চায়েত সমিতি হলে। আমাদের টোটাল ভোটার আছে 222 জন, আমাদের form 16 fill up করেছে। তার মধ্যে আমাদের নিজের ব্লকেরও আছে, কিছু অন্য ব্লক থেকেও আমরা পেয়েছি। তার মধ্যে পোলিং পার্সোনাল আছে 96, পুলিশ পার্সোনাল 69 এবং আদার্স আছে 57। এখন অবধি 11টা অবধি যতজন ভোটার হয়েছে, 17 জন ভোট দান করেছেন, ওনাদের ভোটাধিকার প্রয়োগ করেছেন। আর ভোট চলবে 4টা অবধি, বেলা 4টা অবধি ভোট গ্রহণ চলবে। এখন পর্যন্ত মানে এখানে কি শুধু জিলা বোর্ড, কোন কোন মানে থ্রি টায়ার পঞ্চায়েতের কি কি হ্যাঁ, পার্ট আছে? থ্রি টায়ার পঞ্চায়েতের, কিন্তু আমাদের এখানে আমাদের ডুকলি ব্লক এলাকাতে পাঁচটা জেলা পরিষদের কনস্টিটুয়েন্সি ছিল সিট নম্বর, তার মধ্যে দুটো আনকন্টেস্টেড ডিক্লেয়ার হয়ে গেছে এবং তিনটের জন্য ভোট হচ্ছে। যেমন পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা পরিষদ 13, পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা পরিষদ 15 আর পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা পরিষদ 17। এই তিনটা জেলা পরিষদ কনস্টিটুয়েন্সি আর আমাদের কাঞ্চনমালার চারটা গ্রাম পঞ্চায়েত সিটের এখানে ভোট গ্রহণ চলছে। গ্রাম পঞ্চায়েতের? গ্রাম পঞ্চায়েত আমাদের 23টা গ্রাম পঞ্চায়েত, 23টা গ্রাম পঞ্চায়েতের টোটাল ছিল 277 সিট, তার মধ্যে একটা ভ্যাকান্ট, কোনো প্রার্থী জমা পড়েনি, আর চারটাতে ভোট হচ্ছে, বাকিগুলি সব আনকন্টেস্টেড। আর পঞ্চায়েত সমিতি আনকন্টেস্টেড, আমাদের 15টা পঞ্চায়েত সমিতি সবই আনকন্টেস্টেড। Abo khe a salo North hangkorni Kodamtola o bo panchayat chongbarni samungo gwdaljak tongnairok rwlaikha vote. A salo yachakjakha tong kwchangni bisingtwino chongbari. Yang tai khaksa phaising a salo Khowai o phungni dam 10 ni simi sairikni dam 4 jora yachakjakha chongbari o samung khlainairokni vote. Abo hai kheno tong kwchangni bisingtwi pairwjakha a salo chongbari yachakjakmani tang bwtang. A salo joto thaiono chongbarini samungo gwdaljak tongnai chongbarini samung khlainairokni bagwi yachakjakha tong kwchangni bisingtwi vote. Bureau Report, Chini Khorang.